DCGB 729 kHz. Enon sa Bareta, Enon sa Gamos. Kami po aktibong miyembro kan kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas so KBP. Tamang oras, alas 12:40. An oras hatod sa Indokang. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. Leon Extra Strong Beer. Bangis mo! Mga tugang, iskaramusa na sa DCGB! Ano Iskaramusa na sa DCGB! Escaramuza, Istorya sa Kakanan, Mano-Mano Sana, Marina, Intra na sa Escaramuza. Maray na pagkahapon po sa Gabos na nakaantabay sa indang mga harong. Kumusta ang ultimong Friday kan bulan ni Agosto 2026? Ano lamang po tabi ang sa inyong pinagkakabisihan dyan. Kami po naglalaom na kamo na sa maray na kamugtakan. Wara po ninpig mamati-imati. Asin kun igwaman, sabi kan PhilHealth Joshua, pwede ka ngayon magpa-enroll sa Yakap program. Kung sa inyo dyan sa nasabing programa ngayang iyan, may mga accredited ngayang mga ospital na pwede ka ngayang makapag-access kan libre ngayang pagpa-check up, pagpahiling ka na kung kumustaan sa imong salud, asin kung may mga kinakaipuhan na mga bulong na available man lang po duman sa ospital na sa inyong napili, libre po yan dong makukuha. Kan last time na may event so OKFM Josh, nahiling ko duman sina Ma'am Larry and then si Ma'am na ang apelyido niya Simsiman. Naka-enroll baga ako Joshua sa oras sa Yakap. Hindi ba yan ako orasan? Pero sabi man duman, pag argda ka yan, mga ultimong quarter po kan taon, pwede na kamong pwede na po kamong magpabalyuman ni na kung halimbawa masara ni nga po sinduan na saro ngayang ospital na akreditado man po tabi kan iyan na PhilHealth po para sa ilalim kan Yakap program ninda. Pwede ka mong magpabalyo po tabi kan. Tanging mahiling man kung makumparar kumbaga kung sa may mga marahay na serbisyo asin itong mga amenities na pwede nindong libre po tabi nindong magagamit iyan. Tangani po masiguro man na sa inyong mga salud nasa marahay na kondisyon. And then kung may mga kailangan man, may mga magkakanigong bulong po kamo na makukuha po tabi sa ilalim kan Yakap program. Maray na pagkauto kay Kuya King Reginaldo, dyan po tabi sa barangay Bunker 1, Legazpi City. Dyan po sa mga amigo ta from ano po digdi? Hali po tabi dyan sa may parte ka na Maanito Albay. Pwede po silang nakaantabay po dyan. Kay Sir Homer Realista Lola, nakaantabay man po muna na pagkahapon. Sir Homer, maray na pagkauto po sa imong lokasyon po dyan. Sa mga paradangog ta dyan po sa Pandan ka na Daraga Albay. And then dyan man po sa Ginubatan and then sa Pulangi po tabi. Iwa kata dyan ng mga paraantabay po tabi dyan sa indang mga lokasyon. And kasubago, igwa po nin aktibidad dyan sa Legazpi City Convention Center. Kung saan itong sa mga barangay health workers, mga barangay nutrition scholar, kan sa tentang barangay po tabi kan Legazpi Anpig, teripon man dyan ko yan eh. Dahil po tangon niya na bulan, iyo obserbasyon kan National Lung Month. Kung saan itong sa mga, dumang ko lang na-realize ko yan na ang mga barangay health workers po pala nigdi sa tuyang palibot. Kadaklan dyan ko yan sa mga maiidado na nin marhay. Itong na baga, mga puti na ang buhok. Tapos sige, may kauron ako duman na sarong taga City Health. Sabi ko, grabe talaga niya ko pag mamaliugot man. Kaining mga barangay health workers ta, mga BNS, as in iba pa na konektado sa medical workers, mga health workers ta na sa ibong kan sa indang sitwasyon kan sa indang edad. Tapos syempre baga kwenems, pag halimbawa, imagine, kakatapos lang po ka itong
measles, rubella, immunization, supplemental immunization activity. Halos patapos itong unin na aldaw. Imagine mo Kuya Nems, aside duman sa mga didikaya sa Legazpi, sabi kaya ni Dr. Francis Gerald Gomez, aside duman sa halimbawa ngayon, may nakaschedule ngayon din sa barangay Kagbakong, arag ngayon kaining aldaw. Pag may mga aki po dyan na dain nadadara duman sa barangay health center, mismong an mga health workers po an mga nagbibisita duman sa indang mga harong. Takaning darahon itong mga serbisyo, bakuna, asin iba pa. Paano Kuya Nems kung an mga BNS tapos BHW itong sumay edad niya? Imagine niya kung ang tiglalakaw ninda. Lalo na sa itong mag-uran, mag-init. Kaya magkakanig umananggad ngayon na matawan man nga sinda asin masiguro man mahiling. Ego kaya duman kilibreng x-ray. Ego pakitesting itong tigigibuhon po tabi sa inda. And itong pinaka-importante duman, itong pag-check man po tabi kan sa indang sitwasyon kan sa indang salud. Tapos manahiling ako duman Kuya Nems na may section po duman, may table na may nakalaag na duman man makuha sinda nin mga vitamins na pigre-reseta man po kan mga doktor. Iyan po na aktibidad na iyan. Sa paagi po yan kan City Health Office, katuwang po an Department of Health, Bicol Center for Health Development, o ining DOH Bicol asin an Albay Provincial Health Office. Kaning masiguro man po na natatawan man yung serbisyo medikal, ito yung mga nangangaipo, lalo na po itong mga nagiging katuwang kan gobyerno. Imagine Kuya Nems, paano mo man maidadara yan? Paano mo maikakaskade ka yan sa mga buro barangay? Kung wala po unin giya, asin tabang po ka ni mga BHW asin BNS ta po. Kasi imagine, kung may imagine mananggad na halimbawa, may imagine na taga Albay PHO, may imagine po tabi na taga DOH. Hindi naman aram ko yan kung ano data ka yan. Primero data po ka yan. Primera, itong panduwa itong mga lokasyon kan mga dapat na maging beneficiaryo kan programa o serbisyo. Kaya dakula po ng gadaan katabangan kaining mga barangay health workers ta asin barangay nutrition council. And duman po sa mga biheros ta, ingat-ingat lang po tabi ka mo. Kasi bago ko yan early morning, igo dyan kitigrespondihan mga personalized kan Bureau of Fire Protection na Legazpi, partikular na sa may barangay Humapon kan Legazpi City. Di ko aram kung ito ba ang nabangga o na-involve sa self-incurred na road crash. Basta naagihan ko siya. Nagsusurihaw ko sa dudupuan baga ka itong mga taga BFPK gapaso sa iyang tuhod. Naghihimi ka baga lanit kan na alcohol. Kaya ingat-ingat po tabi sa tuya gabos. Lalo nito po itong mga biyaheros ta, mga driver asin iba pa. Sabi ni Kuya King Reginaldo, sabi na, maray na pagkauto po ngayon Ate Angel, watching from Barangay Bunker 1, Legazpi City. And duman po sa mga interesado man, igwa naman po kay Pigpalawasig Diki. Kulibat ko po pala, ining si mga nagdalakop baga ng mga prompt sa social media. Manungod ini duman sa nahiling mo Diyos mga igubukan ki sa Facebook na pag tig-click mo, halimbawa ka civilian ka, tapos pag tig-click mo itong gari siya link, tapos ma-redirect sa sarong website, tapos pag mga in a few seconds or minutes, ma-generate itsura mo na magiging police officer ka, ang itsura mo naka-uniforme ki pang police, naka-uniforme na pang Navy, naka-uniforme na pang Coast Guard. Aram po ni Dokan, last time na nakahuron magkaigwa ki kapihan sa PIA, and mga personalized man po kan Regional Anti-Cybercrime Unit 5 o ining RACO 5. Papangaputan po nila sa publiko na ibitaran ang pagkakaigwaon, pag-generate kaya ng mga, kung gusto nung mahiling ko anong itsura nindo na naka-uniform kaya ng mga uniforme po tabi dyan. Pwede nitong i-click, pero pag-disseminate pa nito, ihahambog pa yan sa social media.
Day po kamukaan magibo dahilan ta, posible po kamukaian na makasuhan, asin may magkakanigong penalidad po kamukhaan nakakahampangon. Sabi digdi, sa ipigpaluwas po na anunsyo, sabi digdi, ang direktor po baga kaya kan Anti-Cybercrime Unit po, Anti-Cybercrime Group kan PNP. Iyo po itong sudating Provincial Director digdi na si Police Major General nangunan sa iyang ranggo. Pero kan mga taon na OJT asin ako mga baguhan akong reporter digdi sa DCGB. Naging naging Provincial Director ini kan Albay Police Provincial Office. Yan, ang naranggo niya na po, iyo ang Police Major General si Sir Wilson Aswenta. Sabi digdi, ang PNP Anti-Cybercrime Group o PNP ACG ay nagpaalala sa publiko na maging maingat at responsable sa paglikha, pagbabahagi at paggamit ng AI-generated images na nagpapakita ng mga individual na nakasuot ng uniforme ng pulis. Sabi digdi, ang hindi otorisado o maling paggamit ng uniforme, insignia, identification at iba pang mga opisyal na marka ng pulisya ay maaaring magbigay ng maling impresyon sa mga individual ay lehitimo o na ang mga isang individual ay lehitimong pulis o miyembro ng Philippine National Police ay sumusuporta o nakikibahagi sa isang partikular na aktibidad. Sabi nila, ang paggamit ng AI tools para maging mukhang naka-uniforme ng pulis ay hindi laro. Ito ay maaaring gamitin sa online scams as in fraud at pagpapakalat ng maling informasyon. Na-report sa PNP ACG o pinakamalapit na police station ang kahihina-hinalang illegal na online activities. Lalamunin ko yan na basado po sa datos kan Racofy, sobra na po sa 9 million pon pa sa naiyan ka na Oktubre sa Good Hulyo po tabi. Nasa 9 million mahigit na po tabian na itatabag ka itong mga scammer na nang bibiktima po nin mga individual. Ang pinakahalangkaw da po na mga nairerehistrong mga scams digdi po sa tuyang palibot. Ining estafa na kung sa primero itong mga too good to be true baga. Na kung halimbawa pa nag-invest ka ngayon sa kuya ang ngayaki 10,000, sa weekend ngayon, marereceive mo ngayon 20,000. Sa primero, kung halimbawa nakapagbuwi ka nin kwarta na kantidad 10,000 pesos, sa mga primero, papaanong ka pa kaiyan? Tatawan ka pa kaiyan kikwarta na iyan. Pero, hanggang sa naghahaloy na mas dagdadakula ang tigi-invest mo po tabi. Luway-luway ka na po kaya na piglalansi kaining mga nang bibiktima. Pero pa po baga dyan, itong sa ibong ka itong tigigibo ng SIM registration baga. Ang gabos na mga bagong SIM cards, ang kaipuhan na po tabi o kaipuhan po tabi na i-register po tabi sa National Telecommunication Commission. Kung igwaman graray ki mga nakakalusot na itong mga text ano nga sa term ka ni Sir Nakamba, ito bagang supag halimbawa ngaya kaipuhan ngaya na itong text blast baga na kaipuhan po tabi na mga informasyon. Pero may mga nakakalusot pa kaiyan na mga text messages na nagkakaresibita po dili sa tuyang palibot. Halimbawa ngaya, na ano ngaya ako, nanggana ngaya po ngaya ikamam ki 50,000 pesos. Pero ngaya kaipuhan mo muna ngayang mag-send ki 20,000 pesos ngaya. Saan maresibi mo ngaya nin bilog iniong ining 50,000 pesos ngayang sa imo ngayang naganahan. O kung daiman, halimbawa naman, ananggana ka ngaya ki 150,000 pesos. Pero ngaya, kaipuhan mo ngayang i-click ining link na ini. Dahilan nga kukuhaon mo ngayon sa imo mga personal information, mga kaaraman, mga informasyon na kinakaipuhan ngaya. Kaya maklaim mo ngaya ini. Tapos kita man, bilang, syempre, kwarta po baga iyan, maklik ka man tulos ka ito. Maging maingat po tabi kita kaiyan. Dahilan po tabi ang mga siring kaya na mga informasyon, as in mga
paagi tanganing makuha itong mga personal information, lalo na po itong so halimbawa nakuha so mga informasyon kan sa tuyang mga bangko. Igo kaya kaan ko yan namin mga halimbawa email. May maabot dyan na email po sa indo tapos sabi na may problema po ngayaan sa indong bank account. Kay puan ngaya po nindo ngayang i-click nga ining ining link na ini tanganing iyang ma-resolve po ngayon. Ang gibuhon po nindo kaiyan, dahil po kamo magtaonin mga personal na mga informasyon hanggang sa mga mga one-time password po baga, mga OTP. Ang gibuhon nindo, magpasiling po kamo duman sa pinakaraning bangko o mga concerned offices na kinakaipuhan, tani pong ma-verify ang legitimacy kay ito po tabi ng mga informasyon na sa indo po tabi ng mga nagakare-receive. Itong sa mga tig text blast, send sa messenger, ito kan ko yung natin na-receive na kung gusto mo ngayon makaibanan ka ngaya sa tupad program ngaya kandole, kay puhan mo ngayang i-click ngayon ining link na ini, tapos automatic na ngayon na maluwas duman sa imong pangaran sa mga beneficiary. Ako, ang gabus pa pati po ng mga tugang na malansin nila, ako pa talaga na igo kita ki mga access. Pag may mga official Facebook page, andole, as in iba pa mga ahensya kan gobyerno, na pwede po inong ma-verify. At ang pinaka-importante po baga dyan, ninangad po kamo magtubod sa mga siring kain na informasyon, lalo na po tabi, kan mga itong sa mga too good to be true na mga mensahe, as in mga mga pangyayari po ligi sa tuyang palibot. At tandaan po nindo na ang mga beneficiaryo po kan mga programa kan mga ahensya, iyo po tabi ang pigaagi sa mga magkakanigong proseso, asin magkakanigo man tabi ng mga requirements na kaibuhan po tabi na makapag-qualify ngaya kamo dyan. And kung may mga doubt kamo, day po kamo magduwa-duwa na mag-reach out duman sa mga concerned offices dahil ang tamasimbag man po tabi sa indo iya. Tanganing maibitaranta na iniong, imagine, 9 million pesos ang natabag na kaining mga scammers sa ligdis na nag-ooperate po tabi sa Bicol Video. Ano po man ko yan, Nems, pwede na po katang mag-suro-sereblagan ngunit na pagkahapon. Salamatunan po tabi sa indo mga tugan. At sa kuya po nakapartner sa technical si Kuya Nems Flora, sa IT, si EJ, asin si Jerome Nico Martinez. Ako po si Inzel Mustaza. Bye-bye! Tuhod, siko, baywa,